de dora wê îctîmaî guftûgo kirin. Nava xebera xwe yê naskirinê de fraksyona Serokkomar got wekî proje nû pêwîst e ku pêşve hem Bona wê yekê hate qetilkirinê ku ew Ermenî Xirîstiyan bîne. Dokumenta dikarin raberî civînên wisa miletiyê ilmî jî bikin. Zûtirek. Bwana Kombo amesaidi wa mtoni kidato na kila anayehusika na msiba huo majira yatakuwa kesho saa 4 asubuhi muda msikitini. Ndugu.